tegi klepsud ära, hakkasin vaatama, mõtlesin, kuule, aga Karssonit pole ju. Ups. Ütle mulle kõrgus. No nii, alustame siis jälle siit Harris Weltworksist ja Harri isiklikult meie kõrval. Seisame tema siis BMW kõrval või kuidas ma ütlen siis, kastika BMW või... Kasti BMW. Kasti BMW, mis on hetkel ka huvilistele müügiks. Saadaval. Ja kes tahab kiiresti sõita, tahab omale valmis pilli, tõsta mootor peale ja mootor, kast. Mootor kastis taga sild ja suuresti, no elektri ja kõik see sellega seondub aga. No okei, okay. Ühesõnaga veerev kere põhimõtteliselt. Ilma taga sillatega, ütleme... Head kere, mis on esisillaga. Okei, okay, ma võtan sõnad tagasi. Torud ja kerepaneelid on saada. Aga täna me ei tulnud rääkima mitte sellest, vaid Harri, sul on uued projektid siis käsil. Ja tulime vaatama siis sinu uut ütlen, et see oli 32. Õige. Oli 32, ja. Väga hea. Ja... Alus tuleb peale, tahaks luks pilliga sõita. Tahaks nagu mugavama pilliga sõita natukene. Aga räägi siis, miks sa alustas uut projekti? Et tegelikult eelmine aasta me käisime rääkima sellest kastikast ju. Või oli üle eelmine aasta juba. Juba üle eelmine aasta. Käisime, seisime siin samas kohas selle kastik kõrval. Sellega tegid ka päris mitu sõitu, aga päris nagu kiired sõitu sa ei jõudnud ka sellega teha. Jah, sest et kas tehnika vedasalt või minu enda seadistamisoskus vedasalt või mis või mingid muud pisihädad. Ja siis sa leidsid tegelikult selle põhivea leidsid ülesse ja siis võtsid, et kurat, et ei viitsi rohkem ümber ehitada ja hakkasid uue projektiga pihta. Ma ei saa öelda, et ma kohe seda mõtlesin, aga ühesõnaga oligi, 22 aastal täishooajal oli ju kohe külges sõitmine ja see oli puhtalt sellepärast, et ma ei osanud selle auto tagasilda vastavalt paika keelata. Et kõik hea nõu, mis anti, kõike proovisime, aga kõik ei toiminud. Siis hakkasime natuke teistmoodi lähenema ja siis eelmisel aastal me saime selle silla paika ja see auto hakkas tegelikult sirgelt sõitma ja jõudu maha panema. American Beautyl juba hakkas looma, ei? Nagu ree peal läks niimoodi ilusti. Aga oligi selleks hetkeks oli turbiin on, ma ei tahaks öelda, et otsa saanud, aga kõvasti haiget saanud. Ja siis tuligi see viga välja, ehk mul oli mootori nurk, mul oli mootori tagumine otsa natuke liiga kõrgel. Tegelikult selle mõttes see veel Beautyl välja ei tulnud, sest Beautyl läks stardis, lihtsalt stardi hetkel läks kasti sisu täiesti, katki planetaarid muutusid pulbriks. Sul oli seal üks käigukasti supp oli. Jep. Ja siis oligi, aga sealt, eks see plahvatus aitas järgnevatele ka kaasa, aga oligi kapibara testi päeval pidurdades läks kast puruks, varjuga pidurdades. Ja see oligi see minu väiks kindel, et nüüd on see mootori nurk on vale. Et mul olid nagu kõik asjad paralleelseks keeratud, aga ikkagi kui sa varju avad, ta tõmbab tagumiku ülesse, kardaani nurk läks nii suureks ja see väänas kasti koja lihtsalt ära. Ja oligi hooaeg see läbi ja siis oligi mõte, et vähet ei ole, et noh, mis kehvasti siis uuesti. Aga see aeg oli seal tegelikult see mõte oli juba marineerimas päris pikalt, isegi see aeg. Seda ja, kere me oleme tegelikult näinud siin ja, platsi peal juba ammu ju. Jah, sest et see kere on mul olnud aastast 2016 ja mul on olnud nagu, mul on ta kohe kunistus olnud ja see kontseptsioon on nagu ajas vaikselt nagu muutunud ja muutunud ja muutunud. Ja noh, esialgu teelt oligi plaan see, et mul on mingi haiglane vajadus mingeid asju ehitada ja teha nagu ise oma kätega. Ja siis tegelikult oligi mõte see, et me teeme selle auto korda, me teeme selle auto nagu heaks ja siis kõrvalt hakkan vaikselt uut ehitama. Aga mingi hetk, kui ma nüüd eelmise aasta lõpus või selle aasta alguses võtsin siit tehnikat maha, avastasin, et mootoriblokk on ka puruks, siis kuidagi see oli nagu selline viimane piis karikasse ja siis tekiski nagu diskussioon, et nagu miks ma kulutan 3, 4, 5, 6 kuud selle auto ümber ehitamisele ja päeva lõpuks on meil ikkagi teras toruraamiga pigem raske auto ja pigem lühikse teljavahega auto. Et see, ma ütlen, et see teljavahe minna kui nii hulusti ei morjanda, sest ma olen elu aeg siukestega sõitnud. Aga kiiresti saab taga sõita, et see selle kahtuski. Kui me võtame maailmas need 6 sekundi forebangerid ja asjad või rootormootorid, siis need on veel lühema teljavahega. Täpselt. Ja kui me võtame ju, kõige parem näide oligi see, et kui inimesed hakkas mulle rääkima lühikest teljavahest, siis võtame Janar Lükki sõidud. 86 vist oli või 85 või... Midagi siukest, sinna kanti. Ja kõik sõidud ilusti pulksirgelt. Ja mis me pärast Janariga arutasime, mõõtsime, et Janari auto oli vist 2 tolli lühema teljavahega kui kastikas.
et puhtalt esialgu puhtalt minu enda kauba ja pärast lihtsalt tükid, tükid. Aga see E32 siis tegelikult ei ole sul ainult enam mõte, vaid sul on juba ju midagi, mida me saame ka vaadata siis ja, tegelikult. Tegelikult küll, aga noh, see 32 oligi see, et mitu korda, mitu see ma ütles ka, et noh, et 32 räägi auto teha, naarisin nende pihta selle peale. Toitud, et see ei ole see auto ju. Ja mingi kord keegi uuesti ütles, siis midagi ei kripeldama. Ja siis ma võitsin mõõdulindi kätte ja läksin seda auto mõõdma mingil põhjusel, kuna ta siin samas garaasi põhimõtteliselt ukses ju vedeles. Siis vaatasid telja vahe, tehase telja vahe oli 284 sentimeetrit. Panime tollidesse, on 112 tolli. Keskmised pro-motid on 108 kuni 115 tolli telja vahega. Need vaatajatele siis need, mis edavad 5 sekundit. Või kuuta. Või kuuta. No, ütleme nii, mis küündivad sinna 5 sekundi piiri peale. Ja siis hakkasin veel mõõtma ja siis 32 on hästi suure massiivse C-piilari ja kõrge bagassi ääraga. Ja siis vaatasin ka, et see 33 trägislik vist mahub sinna isegi niimoodi ära, et ei peaks originaalkirja modifitseerima. Et siis kuidagi see nagu mõte, ma ei saanud öelda, et küpses, aga ta oli kuskil taga kuklas närisaata. Et ma üritasin teda nagu igat pidi hoida, et ei, kastikas on just valmis saanud ja kõik on näge ja noh, ka siis nagu sükkane, mida olen kogu aeg tahtnud ja siis närise ja siis mingi hetk kuidagi üks ära ka pooleldi kuulus YouTuber meil, ütles ka, et noh, et kui sa praegult ei ehita, millal siis ikka ehitad, et hakkadki siis tasatargu tegema ja saadki rahulikult hästi teha. Ja siis saigi see kere tuppa lohistatud, ära saetud, ära mõõdistatud ja hakkasid vaikselt ehitama ja kui tuligi välja, et siin on see plokk puruks ja see mõtt hakkas täitsa otsa saama, siis ma mõtsingi seda, et miks ma siis näen vaeva selle autoga terve talv läbi või kui kannes pikalt, et panna ta sõitma ja siis hakata seda 32 edasi ehitama. Absoluutselt. Et vaatame, mis saab, aga pigem võtamegi siis selle 32 eesmärgiks, et saab valmis, kuidas saab, aga et paneme nagu kogu aja ja panuse sinna ja teeme ühe korra korralikult. Et nagu siit on nii palju õpitud, teiste pealt on palju õpitud, Ameerikast on palju õpitud, et nüüd tuleks see nagu eksamitöö teha. No aga lähme vaatame su lõputööprojekti siis või? See on siin laua peal. Ma nüüd lõputööks seda ei tahaks nimetada, aga ütleme, et ta on niisugune paras eksam lihtsalt. Eksam või? See on nagu see vaheaast eksam kuskil või? Jah. Okei. Et saaks järgmisse klassi minna või? Ei, me seda mõel, ma nii peaaegu unistan. Põhikooli lõpueksam ei ole või? Ei ole. Jah, ei, noh, et see on nagu, noh, et 7 ei alistamata, et 8 sai sõidetud, aga et 7 on veel tegemata, et siis nüüd üritaks 7-7 minna. 7-7, see on ju väga hea eesmärk, aga räägi, mis me siin vaatame siis minu ajaks, kui, noh, okei, mina võibolla saan enam vähem suudan siin visualiseerida seda asja, aga võibolla mõne meie vaate jaoks siis tunnutub olevat hunnitorused. Jep. Aga tegelikult siis, kui me vaatame need kiiredatasid, siis juhk asi seal nende kerepaneelid all ongi peidus või siis sarnane asi sellele? Jah, väga sarnane ja tegelikult isegi võiks öelda, et ka oma baas mõõtudelt kaunis sama asi, just et teljavahe on sama. Noh, siis et kuna siin niimoodi, et kiirendusautot disainitakse tagant ette ehk tagasillast alates, siis ju ikkagi ratas on suur, nelilingi ehk sillakinnitus kereküljes on ka samas kohas, tähendab ka mina istun samas kohas ja siis see nüüd ette minev osa on natukene nagu muutunud. Siin on see, kus ratas peaks olema siis. Ja. Mina olen siin ratta koha peal. Nii palju võibolla saame teha, et me lihtsalt tõstame ta peaaegu õigesse kohta korraks ratta. Ma mõtlengi, et äkki me saame mingi laua või asja vaata panna või mingi tue talle. Ta jääb napilt sinna ääre peale vist toastuma. Ja. Siis on nagu auto kuju juba natukene. No näed, nüüd on natukene rohkem aru saada, et millest me siin juttu käib. Ja kui sa ütled, et tagasillast hakkab ehitamine, et siis tegelikult sa pead alustuseks üldse seda raami disainima, et pead siis panema selle osa siit kõigevalt paika, et kuhu see tuleb. Täpselt, oligi see, et tõin kere enda tuppa. Mitte siis selle kere, vaid see, mis siin veel natukene alles on. Jah, siin on üks tükk. Mitte selle ei toon tuppa, vaid see, mis siin on, siis see natukene veel järgi sellest BMW-st. Aga jah, et see on niimoodi, toorik kere tuli tuppa, seal on ju teada, kus kohas tagasin tasub ja siis vastavalt sellel hakkasin siis järjest ettepoole need punkte välja mõõtma. Aga tegelikult töö hakkas ju sul kõigepealt arvutis pihta üldse, kus sa siis joonistasid välja vastavalt mõõtudele kogu selle disaini või kuidas see protsess käis sul alguses?
tuligi see, et ma, kuna ma väga suur 3D mees ma ei ole, siis ma tegin 2D-st, tegin lihtsalt nagu külgprofiili valmis, kus on tagasild, kus on esisild ja kuna plaan on ju kasutada ju kastika pealt kõiki asju. Mootor on tuttav. Siis ju ka tagasild, aga mul oli oma lingid asjad teada täpselt. Mm-hmm. Et tänu sellele ma sain väga kiiresti lihtsasti siis oma selle niimetatud selle 4 lingi punkti teada. Ja kuna ma tahtsin ehitada nüüd sellises stiilis seda raami, et kogu funny cage on peakaarest tagapool, siis mul oli ka kohe teada, et see nüüd oli jah, 10 tolli ette poole tuleb peakaar mm-hmm. ja sealt hakkas kõik järjest edasi minema. Okay. Siis ju väga nagu kõige suurem koht sellest edasi oligi, kus hakkab mootor asetsema. Mm-hmm. Ehk siis see positsioon, kus siis nagu nüüda, jah, kus käigukast ja mootor asuvad on ju. Sest et vastavalt, sest olgema aus, et see asukoht määrab tohutult ära, kuidas auto üldse tööle hakkab. See on jah väga, nii palju kui me sinuga arutanud oleme, siis ma olen aru saanud, et see vist on üks tähtsamaid mõõte on siin et, või see nurk ja asetus, kuidas, ja, kuidas need tagasilla ja kogu muu asja suhtes asuvad. Ja täpselt pluss siis ongi see, et, mm. et oleneb edasi, kuidas oma disaini taab teha. Mina mm-hmm. tahtsin teha nii, et ma saaks käigu hästi võtta alla. Ehk siis? Et siit saaks tulla põmdi otse auto alla. Kui kast lahti lasta, siis see toru hakkab polditav olema mm-hmm. ja see kast mahub ilusti auto põhja alla ära. Ja kuna ma tahtsin, et see toru oleks polditav ja ma tahaks selle kogu raami ehitada niimoodi, et tulevikus oleks ka võimalus tehnikaga upgradeida, et Powerglide asemel läheks ka siia näiteks TH400 kast, et mul oleks seda ruumi, siis ma panin selle toru nii kaugele kui võimalik. Mm-hmm. Aga see tekitas kohe selle, et selle toru tagumise osa ja selle punkti maksimaalne vahemik on ka määratletud. No. Ja see on põhjus, miks siin on selline lollnurk. Aga räägi, mille korra siis ütled, et vaatad, et toru on määratletud, et mille, või kes või mis seda määratleb. Mille järgi see on ju kindel tegelikult disain ees, ja. Et võibolla meie vaatajad ei tea. Sest et kogu drivers compartment osa, ehk siis siit maalt siiani, ehk siis see koht, kus juht sees on, see on siis kõik SFI poolt ära määratud. Et vastavalt, mis kiirusindeksi raamis ehitad, vastavalt sellel on ka siis ka niinutatud tööjooni sees, kus mingid torud ja kuidas asema peavad. Mm-hmm. Ja siis sellest ongi see kõik see niinutatud baasdisain võetud. Et väga palju asju on vaba, no, see raami ülemine osa, see ei ole üldse reeglitega nagu määratletud või nõutud. See on puhtalt kere jäikuse ja enda ootuse pärast. Mm-hmm. Aga just näiteks see kõik, mis juhi ümber toimub ja see baaskonstruktsioon ja see põhja nagu raam, et see on nagu kõik ette määratud. Ja need kõik reeglid tulevad tegelikult siis tõenäoliselt rasketest õppetundidest väga pikaajaliste kogemuste põhjal ja need on kõik põhjusega reglementeeritud niimoodi, et kuidas nad olema peavad ja siis selle järgi siis saadki üle nagu, et need peavad paigas olema ja kui tahad kuskil kas siis Eestis või Euroopas vastavalt kas siis 7 või 6 või 5 sekundit sõita, et siis peavad olema asjad paigas siin kõik, muidu rajale ei pääse. Ja noh, kui me siin rallipuuridega naljatatakse seda, et põhimõtteliselt iga toru taga on üks laip. See on karm reaalsus. Must huumor, aga kui me võtamegi, et ne, nagu trägiautosed ehitust on nagu keeruline, mm-hmm. nagu tava inimesele rääkida, siis ju ralliautos on kõik näinud. Ju. No, ja kõik ju teavad need legendaarseid 80 B-rühma autosid. Niimoodi vanema põlvkonna omad ju kasvame meie nõukaegsid sigulja asju. Siis seal oli ju paar toru sees. Mm-hmm. Ja sellest on need tänapäevased puurid kõik välja arenenud. Kui täna on safety first, siis sellel ajal oli safety last. Et, seal oli pigem jah, et kui kõik algas sellest, et torud peavad olema okei, okay, torud on rasked, pandi alumiinum torud. Yeah. Mis need teevad seal, need olid sellepärast, et keegi ütlesid, et torud võiks olla. Yeah. Et jah. Aga räägi meile materjalist ka, ega see materjal ka tegelikult, milles sul auto ehitatud päris tavaline ei ole ju. Päeva lõpuks ta on tavaline, aga tavatarbija jaoks on ta eriline. Jah, et sa ütlesid vaata, et sul eelmine kastikas siis oli tavaterasest, siis see ei ole mitte tavateras enam. Jep. See on nüüd eri teras, Tokkol R8 siis toote nimetus. Mm-hmm. Ta ongi tegelikult välja töötatud autotööstuse materjal. Ja Tokkoli nagu eelis on veel see ka, et ta on alati garanteeritud, et ta on esimese ringi materjal. Ehk ta on maagist tehtud toormaterjal, millest on siis tehtud tokkol. Mm-hmm. Et sa tead, et sa saad alati selle puhta asja.
sest et tavaterasega sa ei tea kunagi mitmend ringi omada on ja kas ta on eelnevalt olnud sul mõne Chevy kast või on ta olnud konservikarp või mis iganes, siis Tokkoliga on sa tead alati, et sa saad hea asja. Mm-hmm. Plus Tokkoliga on veel, noh, tegelikult ongi see, et noh, kas on kroomolüteenium või siis Tokkol. Ja kuna Tokkol on Rootsi materjal, rootslaste välja mõeldud ja rootslaste toodavad seda, siis meil on seda lihtsam kätte saada, meie jaoks ta on odavam. Mm. Ja minu silmis on Tokkolil on veel eeliseid, sest kui kroomolüteeniga on see, et peale keevitamist ta tahaks saada tegelikult termotöötlust ja nii suurt raami sa väga ei termotöötle, sest et kõik keevis kohadevad rabedad ja keevise kõrvalt võib toru murduda, mm-hmm. siis Tokkolil seda mure ei ole. Okay. Lisaks Tokkol on selle täpsusklass ja nagu tootmisnõuded on oluliselt suuremad, kui on kromol. Okay. Sest et kui kromolüteenil oli näiteks seina paksusel lubatud kuni 10% paksuse kõikumist, siis Tokkolil oli 2 või 4. Okay. Ehk jah, me räägime juba 0,0 midagi millimeetrit, aga päeva lõpuks on see teema. Et sest see annabki sulle konstantse materjali, sa tead seda, et sul on toru otsast lõpuni on sama, mm-hmm. identne ja su, see raam, mida sa disainid ja ehitad, ta töötab ka tänu sellele paremini, mitte et sa ei pea muretsema, et siit kuskilt on õhem või kuskilt mujalt on paksemne. Mm-hmm. Ja sul oli vist selle materjali raskusega vist ütlesid ka, et on erinevus sees? See on eri kaaludest, ma ausalt ei tea, mm-hmm. aga just ongi see, et kui me räägime nõuetest, siis tavateras toru nõue on, et seina paksus on tal, kui võtame baaskonstruktsiooni, mm-hmm. mis on siis 41 mm diameetriga toru, siis sellel tavateras peaks olema 3,1 seinaga, aga Tokkol või kroomolüteen on 2,1 seinaga. Ja siit tuleb gramm üle kilo meetri peale kaaluvõitu. Ja Tokkolil on ka see ja kromoga, et need peenikset torud, need lähevad veel suurema selle nagu samuga seinapaksu sõhemaks. Ja Tokkoli meeletu eelis on ka see, et ta ei taha kuum töötlust saada. Mm-hmm. Et ta ei jää rabe ja sa saad teda nagu rahumeeli läbi keevitada, nii et sa ei pea muretsema, et sa rikuksid materjali enda kohtis ära. Ma nüüd ei, sellele ei ole ma nagu tootjapoolset asja lugenud, aga vähemalt üks rootsana väitis ka, et Tokkol isegi tahab saada suurt kuumust keevitades, et ta pigem isegi pehmendab ja tõmbab neid keevituse stresse ise nagu paremaks. Et just kui me räägime nüüd sellest hetkest, et ta saab avariikäigus suure löögi, et siis ta ei murdu. Mm-hmm. Ja lisaks Tokkolil ongi see, et tema läbipaindumine materjali kui sellisena enne murdumist oli vist kuni 3 korda suurem kui kroomolüteenil. Et see on ka see, et kui on nagu väga kehva avariis, ma ei pea muretsema sellepärast, et see toru ise siit läheks puruks või murduks ära ja üritaks minuni jõuda. Vaid ma tean seda, et ta deformeerub väga meeletult palju, enne kui ta üldse puru läheb. Eelisid on palju. Mitu meetrit toru see on siis praegu? Selle auto jaoks sai tellitud 180 meetrit toru. Okei, ja sul on veel kuskil varus mingit toru või see nüüd enam vähem siin? On varus veel, niimoodi, et siin on 2 täis 6 meetrist latti ja siis siin on mõned poolikud ja siin on mõned poolikud. Okei, no roughly 140-150 meetrit vaatame siin siis praegu umbes. Ma arvaks küll umbes niimoodi, no, 140 kindlasti. Pole paha! Kõige ägedam ongi see, et kui kastika jaoks tuli teras toru, ma yeah. selle jooksvalt meetrit enam ei mäleta, aga arve peal oli kaal 255 kilo, mm-hmm. siis selle kullerpakk, mis TFL mulle see ukse taha tõi, seal oli ilusti peal kirjas, parabim, 180 kilo. Pole vaha. Ehk puhtalt nagu toormaterjalist 75 kilo nagu alla saad. Sellise auto puhul 75 kilo on juba, ütleme nii, et kui sul on valmis raam, siis on pigem raske leida seda. Oh, 75 kilo, et kus maha võtta. Ja, äärmiselt raske. Mm-hmm. Saab ise süüa rohkem. No, see on, kui me võrdleme kastikaga, siis puhtalt see 75 kilo on rohkem kui mind autost välja visata. Mm-hmm. Ja ongi see ka, et kui kastikal tulid mingid asjad juurde, no, kõige lihtsam näide oli see, et
esisild, esisilla torud ja mingid muud kaikad tulid pärast eraldi juurde, siis siin selle jooksva meetri ja kaaluses on ka näiteks kõik esisilla torud ja loodetavasti ka ma saan nelilingi tagumised ühed torud välja vahetada ja ka viilipõr tuleb sellest samast. Et, et jälle neid väiksed lisakohti, kus seda kaalu alla saada. Jah, okei. Okay. Aga noh, teine ongi nüüd see, et, et see suur kere, mis siin peal on, et jah, ta on, noh, sellest kerest on ainult see väline kiht järgi. Ja. Et, et see läheb kasutusse, et, et, aga kui palju see nüüd seda kaalu määrab, plus on see, et, et me pärast tõstame selle tagumikuse peale. Ma mõtlesingi, et äkki saame tõsta või? Jah, kindlasti ja. Pole üldse probleem, sest see on siit peale maha korduvalt käinud, et mul on mingid punktid on ikkagi, sest ma tahan kerepaneeli järgi ehitada ja siin on ju need kere kinnitused on näha, ja. Aga teispidi mul on oluliselt lihtsam töötada, kui mul ei ole plekkees. Ai, muidugi. Mõtlesin, et saame peal tõsta, et siis saame ju tegelikult natukenegi taha saab ju täitsa autokuju luua. Et nina, sul, nina sul kahjuks vist praegu tegemises on ju. Nina läks paar päeva tagasi, läks jah, just fiibrimehe juurde. Mm-hmm. Et, et võetakse vormi, tehakse fiibri nina ühes tükis. Mm-hmm. Aga kerepleki kui sellise, ütleme selle külje me kuni esi ukse ette saame nagu täitsa päris teha. Paneme peale võtame siis. Võtame ratta just ära, paneme pleki peale, siis paari klekoga kinni ja... Yeah. Ja siis, siis ta on natuke rohkem automaadis, on võib-olla parem kui aru saada, millest me räägime siin, et ikkagi me räägime BMW-st siin. Jah, et, et, et nagu, siis, siis näete ka, et päriselt on tegemist BMW-ga. No, mitte palju, ütlen ausalt. Pahteldama hakkama siin. Ja siin on päris, päris palju. Seda oli nagu topelplekki veel alles, mis, mille ma veel ära lõikan. Nii. Nii, ot, nüüd me peame taga taha poole minema. Ja, ja nüüd umbes siit, kui nüüd poodi keerama, siis läheb nendest kronsadest mööda, saab tõstma. Ja... Aata, vaata, sul on, sinu poolt on see alumine lahk pahast, et mine taha tagasi. Ah, oh, näen juba. Salle. Nii. Ja põhimõtteliselt... nüüd ise ei näe mitte midagi. Aha, ops. Aha. Aha, siin on see koetamiseks. Ah, korras. Koetamiseks täpselt. Nii. Nii. Ma panen ta paari klikoga kinni ära. Jah. Siis ta on võibolla paremini. Aga jah, esial ma hakkasin kui kere lauga kiivitama. Tõssin ta siia peale ära. Rihtisin diagonaalid paika, paralleelsuse paika, tsentri paika laua järgi. Et kõik oleks nagu, noh, laud see nii ideaalselt, kui on võimalik paika panna. Ja siis kere tuleb laua järgi ka paika saada, et ja. Kuna laud on kaheosaline, keskel on täpselt joon, et see jääks mu tsenteri jooneks ka, et mul on endal lihtsam ehitada. Kas selle järgi siis peaga istud tagaistmel või? Te siis nagu kuidagi taga, tagaistme ja esiistme vahel kuidagi nagu? Jah, täpselt. Ja. Tegelikult tagaistme selja tugi hakkabki ja. Umbes sellest kohast. See uks, uks, uksed võid su päris hea perspektiivi, nagu kus kohast istud siin. Jah, ja. Uksa saab ka kohe enne panema, ma arvan. Tegelikult ma võin siia uksa enne ka panna. Aga siin on vaja natuke ta kinni panna. Pane kinni. Noh, sul juba kõik. Kõik juba mugavalt olen, tehtud. Ma olen seda paar korda teinud. No, tundub, on näha jah, et paar korda on tehtud juba seda siin. Praegalt istu kõik. Ma ei hakka siit vägistama, sest mul ei ole alt kinni võtta täpselt. Jah. Aga noh. No juba hakkab auto kuju võtma ju. Ukse joon vanal seitsmisel natukene ära roostet värki särki. See on hullu midagi. Hakkab juba auto kuju võtma. Ja ref vajab lähebki siia siis ilusti nagu kuskil siiamaani ja isegi kõrgemale või? Isegi kõrgemale. Siiamaani. Jaa. Ja nüüd me, millesse me jõuamegi, millest ma enne hakkan rääkima, kui meil praalt on 33 tolli diameetriga slik, siis see kere on nii suur massiivne, et ma mõõtsin ära, et siia läheb 36 tolli slik alla, mitte ilma väliselt midagi modifitseerimata. Nii tean, valmidus on olemas. Et, et Pairimaal mehed on vist kunagi mõelnud, et, et teeme ka mingi salajase sellise pro-moti mõõdima tooriku valmis. Ootame, kui nii mõni mees paneb mõõdulindi peale ja hakkab vaatama, mis mõõdud siin tehtud on. Jah, kõige naljakam ongi see, et Ameerika maal need sellised vanakooli 60-70 aastane sportkupeed või kuidas see iganes nimetada, mis on sellise meie kõige klassikalisemat räägivatu toorikul, nemad on nagu sportkupee on siis sama mõõduga umbes nagu siis 80 lõpu 7. Seeria luks seda on. Et, et see on nagu huvitav. Okei. Okay. Uksama saan ka ette panna veel. Ma arvan, et tega need kogu need räägi mõõdud ongi mingi usakate pealt välja mõeldud. Tõenäoliselt küll. Täitsa võimalik, sest et ju, toru mõõdud on kõik toll. Kõik on toll. Läks.
Valmis pill ju. Sillad alla ja ülevaatusulena. Lihtne. Põhimõtteliselt. Väga äge, no. Ja oligi siis see, et algas siis kogu selle seitsmese kere nii-öelda rappimisega ja siis selle järgi hakkasid tegema muud. Jep. Nüüd on nagu visuaal on juba hoopis parem kui lihtsalt tunnid torused. Okei. Ja nina tuleb siis see, et nina meil kahjuks ei ole, aga nina tuleb siis tervenist ära võetav. Nii-öelda, et karbonist ja kiire servis ja uuesti nina pea tagasi ja sõitu. Mitte karbon. Mitte karbon, klaasfiibrist, sorry. Ja. Aga jah, ühest tükis nina. Mm-hmm. Ja ongi see, et saab lihtsasti kõik eest ära tõsta ja servisida. Mm-hmm. Ja ikka LS, turbo. Jah, see sama vana ja... Väike... Sama kombo, mis kastikal oli ühesõnaga. Jah, täpselt. Turbo, LS, nitro, nagu ma näen. Nitro vist jääb praalt veel peale, jah. Et, et mul... Ma läksin nende turbotega natuke liiga optimistlikuks. See on see vana ja see suurus ulustus, et ikka suuremat paneme. Mm-hmm. Ja siis on ühe korra vastatud ja ei puudu vähem. Mm-hmm. Kõige meil seadiste ütles küll selle kohta, et vaatas nüüd feune ja vaatas seda mootorit ka, et, nagu, et sa saad nagu kaks korda ühe mootori õhku lasta nagu sama feeniga sama aeg. Kuulsin, et veel see aasta tahaks esimese triibu joonistada. Tahaks küll, jah. Sest, et, aasta lõpupoole. Enne lumetulekut. Enne lumetulekut võiks taga sõita jah, et mind see siuks autoga jää peal sõitmine väga ei pingesti. Kui me vaatame isegi Rootsis, siis seal on ka snowdrag täitsa jää peal. Täpselt. Millel oli ka kunagi uphill drag oli täitsa olemas, et sa ei mäest üles sõita. Noh, see oli jah, aga reaalselt nagu Rootsis ja Ameerikas sõitakse nagu sileda jää peal 400. Kuule Karm, me peame vist sinna kolima. Kupeega võib küll lasta seal nelikuga ja see on loodud selle peale. No. Piik alla ja. Seal need kohalikud. Tagapeadused sõidavad eest ära see. Ei, ma ei, ma ei kahtlegi selles. Siis väike huvitav fakt. Esimene silinder asetseb suht koht täpselt samas kohas, kus selle kere originaalis viimane silinder. Aa, et muidu oli siis mootor sest, et, siin. Jah, sest et need torud on põhimõtteliselt õige nina pikkusega. Mm-hmm. Ja siit me näeme, kuhu maani on esiklaas. Ja siit tuli veel nii palju seda tulemüüri osa ja kõike muud. Põhimõtteliselt siin kohas oligi originaalis kuues silinder või siis V8 puhul siis neljas. Neljas, mm-hmm. neljas kaheksas. Okei, okay, see kapoti osa on ikka korralik. Jah, ta on välja venitatud soolikas sinna. Noh, ongi see, et praalt vaatad, siis tekib tunne, et on välja venitatud, aga siis kui sa seda nina ennast vaatsid, siis oli kõik nii loogiline ja nagu õigena. Yeah. Et ainus asi, mis ninal sai muudetud, oli see, et nagu pamperi enda osa sai sisse pooli viidud. Mm-hmm. See on nagu põhimõtteliselt ainukene detail, mis siis 32 visuaali juures mulle ei meeldi. Ta on selline hästi pikalt välja venitatud. Selle me viisime 6 senti sisse poole, et tekis selline nagu sportlik kuju. Mm-hmm. Mis sul siin järgmiselt praegu siis kavas on tööd, nii-öelda, millega tegeleb praegu? Suuresti mul on sõitjate ruumis on kaks väikest toru teha. Mm-hmm. Ah, kuule, kas me saame istmega põikku panna, siis me näeme, kuidas istud siin sees. Ja. Nagu õige bemmi mees. Saame. Poolenist tagaistmel. Ja... Kaks toru on veel vaja fabritseerida, siis on mingi tunni kahe nagu keevitada. Äkki kunagi tuleb üks teine YouTube video välja, et siis ma hakkab praalt ütlema, kui palju, kui mitu tundi reaalselt selle toruraami keevitamisel puhtalt, ainult keevitamisel. Mm-hmm. Sinust me selle keelemalt rääkisime, et see on sellekene... Lihtsalt säristamisele. Ainult keevitamisel. Siis toiab peal ja puhast keevitus aeg. Selle tahaks ära teha. Ja siis, mis järjekorras midagi teha, ma ei teagi. Et eelt tõesti taga saba juures mingid saba paneeli asju. Mm-hmm. Ja eeltasti siit seda tulemüüri asja, et ma saaks, oleks pärast lihtsam, et kui kere on maas, mul on palju parem ligi saada ja siis kui juba kere kinni jääb, et mul oleks eespoolt maksimaalselt palju asju ära tehtud. No sul vist kere on mõistlik kinni panna suht viima sammu nagu. Täitsa nii hästi ei ole, ma ei saa enne karpe tegema hakata. Ah, ja muidugi, jah. Ma ei saa enne, ja enne ma ei saa taga koopaid teha, kui karbid on paigas. Mm-hmm. Et ongi siukene, kinni saava lahti. Täpselt. Mm-hmm. Sest, et alati tahaks ukse risti ka viimasena keevitada, aga kuna ma vaatsin, et täpselt ukse kandurid jooksevad ukse risti sisse, siis ma pidin ukse risti olust varem ära tegema, nii et mul on siin selle üles-alla rõnimisega on siuke paras. Mis selle katuslugiga saab, et teed nagu selle fannikaari selle lugi omale vähe katusele? Läheb plaat ette lihtsalt. S-Carbon teeb sinna väikse plaadi ette. Okei. Okay. Et tead, et pärast sõitu keeled lahti selle katuslugi omale, et siis tuleb õhku ja värki vaata, et meil oli pikk diskussioon, et kas paneme samamoodi, paneme poluretaani nagu kastikal oli, et hea taevast vaadata ja valgust, aga siis hakkasin mõtlema, et ikka... Pole vaja, et päike silma paistab. Jah, reiskaar ja üritaks neid kilosi kokku hoida igalt poolt. Mõistlik. Millimeetrine karbonleht on oluliselt
kergem kui see 3-milline polüuretaan. iga gramm on arvel põhimõtteliselt, et nalja pole. No. Oo, ja. Ma olen kogu oma teadliku nagu võidusõit, mis aja olen kooline gramme ajanud. Audi meestele rõõmu, siin on Audi poldid kasutuses. Ja seda ma tean, need on need Audi... Käigukesti poldid. Täpselt, need head kerged olupoldid. Mm-hmm. Taas kasutuses, uuel ringil. Et neid, sul oli kuskil siin mingi terve ämbriteis. Terve ämbriteid vaikselt kogunud. Nii vähe kui seda inseneri poolt, milles on, siis vahel veduga tekib küsimus see, et no, saaks ta ratastele, saaks tükid külge, siis kaaluks autot, siis vaataks kuhu poole midagi juurde on vaja panna. Mm-hmm. Täpselt. Aga selle kaaluga mängimiseks tuleb mul üks teine huvitav lahendus, mida ma kohe kõvajalega hakka rääkima. No. Tegelikult väike vihje käis läbi. Okei, okei. No, selle jätame siis järgmiseks korraks mõtlemiseks siia. Yeah. No aga proovime korra siis vaatama, kus sa siis istud siia ja siis ma arvan, et on video juba päris tumiseks läinud siin vaatajatele. Palju infot ammutada. Kuigi pool on vist rääkimata tegelikult. Tegelikult pool rääkimata, aga ma arvan, et päris mõnusalt on juba siin üle vaatud seda asja. Et... No sama, nagu ma ei hakka teie kanalis nagu midagi loopima, aga ju kõik nagu küsimused, kas vahet pole, kas ta on natuke loll küsimus või päris küsimus, ju kõik tuleb kommentaaridesse panna. Ja absoluutselt. Kas vastate sinna või... Mm-hmm. Järgmine kord, kui võib-olla jälle külla tulete, siis saab vastata. Või? Ja siis võtame pildime kommentaarid välja ja hakkame siin järjest neid riste maha tõmbama, et nii vastatud, ja. Nii. Ma arvan, siia tõks natuke kuvaldata anda lihtsalt. Et Harri lõi kuvalda, aga ma lükkan kiiresti istma vahele. Ja... Korras. Ikka parim asi, millega mängin istme raam. See kõlab täpselt samamoodi, nagu matsa autot teha, sest... Et... Ja et plekk värvitakse ära ja enne kui värv on täitsa ära kui tõmmatakse plekk hästi kiiresti vahelt ära. Ja. Aga vaatame, ui pärast, mis ta nüüd teeb. Midagi siin igatest toimus. Vist ei ole piisavalt vist. Oh, kuule, suht tihke iste on. Mina mahun siia napilt ära, ütleme niimoodi, et burgereid väga palju tuheks süüa enam. No, minul on niimoodi, et vana kombega, selle tavalise FIA kombega, ma vahtusin ideaalselt sinna ära. Selle paksu kombega, sellega on natukene on tihe. Ma mul on siin ikka veel pearuumi ka oma jagu niimoodi, et täitsa ilusti mahuks ära siia. Et isegi kiivriga. Ma ütlen aus, ma... Noh, nagu te ju nägite ka, et istet saaks madalamale panna, yeah. Aga ma lihtsalt sellepärast ei panna, siis mõtle ise, kui sul on siin on nüüd veel, noh, sul umbes siit kohast yeah. Tekib alles visuaal, yeah. Lihtsalt sa ei näe enam ja eeldatavasti, kui olla paremal rajal, siis foor peaks olema umbes... Külje auksest. Umbes ongi niimoodi, et selles kohas, et külje aknast vaatad foori. Aga ongi reaas, et külje aknast peab vaatama yeah. Foori, et esi aknast... Anna kamera siia, ma näitan sulle, mis pilt siin on, noh. Mm. Ära foor, palun võtke. Umbes täpselt foor ongi selles kohas. Panen siit selle aia nurga ja jah, täpselt ma näengi, Harrit näeb niimoodi siit sellest piirist mööda nagu. Ja siis ongi see, et kui oled vasakul rajal, siis on foor umbes kuskil siin. Ja. Et sa näed täpselt sellest, et see, noh, selle järgi ma üritasin seda kohta ka vaadata, et ma näeks veel välja. Just. Et ütleme nii, et iga siia mingi kõrge, et seda skuupi teha kindlasti saaks, et siis oleks pekkis nagu. Aga, kui teeme ühe pulli veel ära. Nii. Kuidas üks Karl istub ja teine Karl ei istu? Vana hea. Vana hea. Mis on mingi? 100x100. 100x100 brussid, jah, ma tahtsin just öelda. Aga kõrvaliste on lubatud nagu või? Demosõitud ajal ta peab olema ikkagi... Noh, rõi sisse. Demosõitud ajal ta peab olema ikkagist istmel pole vahet. Mõnud laialt nagu. Jah. Nagu mõnusalt on. Seitsmen ikka. Seitsmen. Siin saab jala, eks sirgulast. Jah. Vaata, sa võid selle esimene zoomi peal tagasi panna. Ma panin praegu laia nurga peale, et oleks näha. Niimoodi võib olla. Topsi hoidjad oleks olla kuskil. Ja kui Karl vaatab, siis käe tugi vaatan olemas. Reaalselt, et see on mul ju käe toeks, nagu, et siit võiks niimoodi sõita küll. Ja. Nii et jalad on
Jalad on minu... Gaasipedaali asend on natuke loll, vaata, et sul läheb jalg, läheb grammi liiga nagu keskel ära. Jah, vaata, ma pean kas natuke vilt olema või siis mul läheb varvas, läheb siia selle toru vastu. Kaks varianti. See ongi nagu natukene see ainus vale häda siin, aga päeva lõpuks on tegelikult sellega harjub ära. Absoluutselt. Pooled sõks, et pro-motid neil pole ju tegelikult pedaalid nagu nii sirgelt kui võiks olla. Ja kui... suht, ütleme niimoodi, et siin torude vahel on suht turvaline olla. Saab käe siit ilust välja võtma. Jah. Siit saab, jah. Et see suhtes, et jah, kui aken alla käiks, siis saab ju kätt toetada ja sõita või siis selle käega niimoodi. Drive in, et praalustan mida teile. Drive in, saab tellida ja võtta oma selle söögi vastu ja minna järgmise tirulena. Nagu täitsa street car ju. Jah, täiesti nagu tänava auto ju. Ma näen küll siin juba potentsiaali selleks, et võib sõita küll ja mis sa ütlesid, et sul on tegelikult ju ka väike plaan sellega minna kunagi siis Rootsi Street Leagueile. No see on minu unistus ja see on ka põhjus, miks on... Võimalus. Miks on Karlil ka toolvad. Jah, miks on Karlil ka võimalus istuda, et muidu kui siin ainult... Kui olgem ausudega, see nagu... See ei ole nagu põhiline asi, miks nagu tool on. Teine ongi see, et ju, kuna ma ise sõidan tagasi, siis nagu eriti nõme tunne on kiivrit maha panna vaata. Jah. See on nagu tool on kui kiiver panna, oma asju panna ja samamoodi kui on vaja pikemalt seadistada teha, siis on nagu... Jannol on normaalne koht, kus istuda, kui on vaja boksis pikemalt natukene midagi tuunida, tal on nagu koht, kus istuda olla, ta ei pea, kui eriti kui auto käima panna, siis ta ei pea istuma sumpa kõrval. Ta saab olla rahul toas seest oma kukse kinni ja vajadusel ta saab tegelikult üksinda autoga kõrval istmelt käima panna ja nagu oma asja teha nii, et tal on lihtsam. Kuule aga selge, ma arvan, et tõmbame siis joone alla. Tuleb pikk video ja ma loodan, et kes siis lõpuni vastu pidasid selle video vaatas, siis... Visake Harrile ka laike. On mingid metallitöid või sumpsitöid, et siis võib ju alati helistada sulle ja kirjutada. Või on küsimusi selle kohta, mida me siin täna rääkisime. Ja, või kui tahad promoti. Jah, kui tahad oma promoti teha, näiteks mõnest Audist või Mersust teha või millest iganes. E30 Tracksterit. Jah, täpselt või tahad E30 Tracksterit, mis on valmis juba. Nina paistab. Nina paistab just. Mm. Aga tegelikult kui hästi läheb, siis ma võibolla vahelduveduga olen isegi nii palju suutan, et mul tegelikult on YouTube kanal ja võibolla ma vahest suudan isegi sinna midagi natuke uploadida ja. Aga me teame omas käest, et tööd on sellega päris palju ja kui sa samal ajal filmid ja teed tööd, et siis töö tegemine läheb 2 või 3 korda pikemaks. Et aga see on... aga noh, see ongi see, et kas või kui niimetatud teie kanalit ei taha risustada ja ongi nagu reaalselt selle kohta nagu huvi, siis kas või pommitada seal videot alla või mis iganes. Et siis äkki on endal natuke rohkem moti ka, et seal pool jälle aktiviseerida midagigi. Olgu, tõmba joone alla. Oli äge episood ja aitäh vaatamast ja näeme järgne kord. Tääb, jau. Tšau.